Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic. Ih hnoi yie gapv buo diuh loz-hnoi gouv bun mbuo muoz-doic lomh nzoih muangx oc. Mv norm video naaiv mv dauh youh diex heuc Phượng Gueic Dingh, yiem naaiv Tuyên Quang saengv Việt Nam Guoqv gorngv daaih. Da'yietv mv diuh se gorngv taux maauh dorn gouv. Da'nyeic mv diuh naaiv gorngv taux liouh faam gouv. Da'faam mv diuh naaiv gorngv taux zeix lungh ndiev nyei gouv. Taux naaiv yie gorngv norm maauh dorn gouv aeqv, jaax la'kuqv camv haic lorqc. Jangx haaix gorngv wuov, hitv maiv maaih mienh gorngv, yie gorngv, mienh gorngv yie se mv gorngv. Hitv loz baan youc guiex lamh liuz aqv, jung mbingh maaih deix nor aeqv, hitv maaih deix gorngv, maaih deix nor mv gorngv. Ninh haaix nor yaac mv gorngv. Yie se gorngv naaiv maauh dorn gouv. Ndaangc hnoi dauh i muoz ganh cuotv daaih, i muoz ganh aqv. Dauh ninh gorx wuov heuc Domh Daqv, heuc Domh Daqv gorx laeh. Ndaangc wuov se ninh mbuo gorngv hitv biouv haaix zanc ninh ziouc ciou gueix, dong gueix ninh se zuoqc. Maaih la'nduqc zungh domh maa biouv laeh, ninh mbuo heuc domh maa biouv. Wuov laeh ninh feix hlaax zuoqc, feix hlaax zuoqc laeh, hitv ninh gorngv heuc domh maa biouv feix hlaax zuoqc, Domh Daqv gorx bueix norm mbuoqc laeh. Haaix zanc ninh nzaaux biouv nzaaux zuoqc daaih maiv bun ninh youz nyanc. Ninh youz oix nyanc ninh mv bun, hemx ninh youz, muoz naqc ganh mingh zaeng, qaqv ndiangx-gorn zuov. Zuov zuov biouv mv buatc ndortv nzunc, se zaeng jaax coux daaih. Jaax coux daaih zueiz jienv la'zuov. Zuov zuov gaax se daaih maauh dorn daaih nzaaux biouv nyanc loh, muonz hmuangx. Zuov daaih baengh morngx jienv zuov naaiv. Muonz hmuangx aqv se daaih maauh dorn taux la'wuov caaiv zuqc daaih baengx ninh ngaatc jienv nor. Ngaatc jienv daaih maauh dorn zorqv daaih maauh dorn daaih. Mv duqv biouv nyanc nzunc dorh nzuonx daaih hnoi dorh mingh hei. Horpc jienv daaih maauh dorn mingh cangx heix. Mingh haaix zanc mingh cangx heix ninh mbuo mienh oix mangc duqv nyaanh. Haaix zanc cangx heix ti duqv nyaanh dorh nzuonx. Wuov duqv camv haic, ninh gorx m'zing jieqv loh. Gorx m'zing jieqv se tov ninh youz bun dorh cangx heix aqv. Tov ninh youz mv haih zoux bun daaih maauh dorn ninh se hor jienv nor mingh. Hor jienv aqv, dorh jienv mingh ken jienv nor mingh. Lueic mv hor, zorqv haang nyatv ken jienv ndie ndoqv yaac mv horpc gueix ndoqv, tor gueix suang ndaeqc ndorn suqv suqv taux heix. Maiv cangx heix loh, ninh gorngv, ndon ndon ndaatc ndaatc cangx gorx mboqc dangv. Mv cangx heix, gorx mborqv daic mingh, orv naqv, oix nyanc zorqv mbungv buov, zoi buov, ninh youz naaic lorz, gorngv mv cangx heix mborqv daic aqv, nyanc orv aqv. Ninh youz maiv haih zoux, baan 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 daaih nzauh gorn, kuaaiv mbungv, lamh zoux duqv benx nyuoqc, daaih zoux zaqv. Zoux duqv naaiv zaqv hnoi, domh zaqv nqorngv gunv zaqv, biei gunv ndaauv gunv zaqv, biei gunv ndaauv gunv nzueic. Mienh oix mienh tingv, gorx yaac m'zing jieqv. M'zing jieqv se tov ninh youz bun ninh zaqv nqorngv, gunv zaqv gunv biouh, gunv zaqv gunv biouh, zaqv zaqv biouh liuz baaic nqorngv leiz liuz, nor zorqv ninh youz zoi daaih nzauc buov maah. Buov baac liuz ninh youz oix longc daaih lorz, lorz ninh gorngv buov douc aqv. Aav, ninh youz mv maaih qiex cuotv nor, duqv se zorqv baan baan lorz lorz gaax duqv norm baaih nyaah. Duqv norm baaih nyaah daaih se daav diux wuov, daav duqv kuv diux daaih dorh mingh mbatc mbiauz. Mbatc faaux duqv nding, mbatc njiec duqv nding. Mbatc mbatc, ninh gorx bun ninh youz mbatc duqv mbiauz camv, tov ninh youz nyei diux wuov. Tov ninh youz maiv haih zoux bun ninh gorx. Dorh mingh mbatc faaux duqv nding ga'naaiv normh, mbatc njiec duqv nding ga'naaiv normh, korv-kuangx gau, o, ndutv dangx mi'aqv. Dangx mingh, cuonx biauv mingh, ninh youz naaic gorngv, mbatc mv duqv mbiauz nzauh, kuangx dangx ndie ndoqv maiv lorqc. Aav, ninh youz maiv haih zoux, aengx nyiemv jienv mingh lorz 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 gaax, buatc daaih jiu hungh sieqv ga'naaiv ndoqv wuom cuotv daaih. Cuotv daaih ninh se, ninh gorngv naaic, daaih jiu hungh sieqv naaic gaax ninh lorz haaix nyungc, ninh gorngv ninh lorz diux. Jiu hungh sieqv naaic gaax jiu hungh sieqv haiz ninh, jiu hungh sieqv gorngv ninh nyei die duqv buo hlaax nyieqc, da'baengx mun, Naaic gaax ninh haih zorc ndie mv haih, ninh se dau gorngv haih nyei. Haih mv haih gorngv haih nyei nor. Gorngv wuov, meih ga'naaiv ga'ndiev cuotv deix yie hoqc mingh duqv. Sieqv gorngv yie njamv jienv meih mingh. Jaax-jiex haiz yie yangh buo mbiex meih daaih tauv nzunc qiex. Taux ga'ndiev haiz yie bieqc buo yiemc gaeng meih daaih nungx m'zing. Gengh da'sieqv njamv jienv ninh njiec ndoqv se nyau daaih la'cingx doix daaih. Duqv jienv njiec. Jiex mingh yietv bieqc duqv buo yiemc gaeng mangc ngaaic, o yo, bun biauv nzueic oix daic. Domh biauv longx-longx laaix, domh nangh nzengc njoux ngaaic, pangh gueix daaih nzengc gan ndiouh njiec. Wuov, ninh da'sieqv gorngv, Die meih, nuov haeqv, naaiv ninh lorz 72 ndie ei daaih cingx meih zorc ndie aqv. Mbienx lui-houx njiec daaih ninh zorc ndie nor, lui bieqc mengh pangh gorqv aqv. Mingh dangh, wuov dauh ong zuqv jienv lui nzueic gau oix daic njomv njomv njiec. Njiec daaih liuz, mungz da'baengx mangc buatc ninh nyei diux kuangx jienv leiz. Dauh ong nyei da'baengx kuh nyuoz laaix, zorngv kuv diux cuotv daaih guangc meih. Baac liuz zorn deix cing doix baaix jienv longx-longx mi'aqv. Longx meih dauh ong se gorngv naaic gaax wuov, haih zoux maiv gaax maaih longx nyei ga'naaiv. Gorngv, ngaanv longc meih ong nyei ga'naaiv. Ong meih bun duqv yie longc da'faam yiemc gaengh benv nor. Ong maiv haih zoux. Longc se longc aqv wuov, haaix nyungc meih gorngv longc. Caeqv daaih gaengh benv bun meih. Aeqv, duqv nzueic meih, meih nungv zoux zuqc haaix wuov. Gorngv meih daaih longc meih maaic nyaanh, maaic daaih meih maaiz nor sui-gorng, ongx, ongx laaix ninh mbuo heuc sui-gorng. Maaiz nor ongx daaih donx jienv laaix ceix dangx gorn, zanx gorqv nor. Hnoi zoux gong, zoux zoux taux biauv buatc zinh zouv hnaangx, zinh mbiauz cauv jaux ngoi wiangh an jienv laaix. Mingh duqv buo hnoi buatc nzuonx daaih buatc zouv laaix, maiv hiuv aqv. Faaux bingx jienv gorngv mingh aqv nor, ziouc huaav baac liuz guenx gaax baeqc dorngx faaux daaih, faaux ngaaic pangh gorqv zueiz bingx jienv mangc. O, buatc daaih jomc siemx faam yienh nor ongx cuotv daaih. Zouv ga'naaiv zouv caeng tapv jienv waeqv mv maaih hnoi, faev mbiutc daaih zoux hnoi. Faev mbiutc daaih cauv cauv caex caex baac liuz yaac zorqv lomh ba'seix ndiev laaix. Ninh nyei da'hungh faam nyei, siemx faam nyei damv, lomh zorqv daaih deix damv laaix, zinh bun benx mbiauz benx jiex jaux daaih. An jienv laaix nor, buatc nzueic oix longc maiv haih zoux maah, yaac ngorngv maiv hiuv duqv gorngv zorqv nor ongx daaih buangh jienv fai waeqv mingh laaix zuov jienv horpc jienv duqv. Wuov buo ga'naaiv faaux mingh zuov jienv buatc da'sieqv yietv cuotv bung naaiv yie mborqv ongx huv maiv loh, jienv hungh siemx faam nyiemv tinx nyiemv deix ninh maiv biauv yiem aqv. Maiv biauv yiem aqv nor se daaih, baac liuz cingx bun ninh nzuonx, heuc hungh diex haih zoux naaiv, sieqv gorngv nzuonx aqv, maiv biauv yiem ninh nzuonx. Hungh se gorngv, haih zoux maiv biauv, ninh ganh cingx zoux. Ninh ganh cingx zorqv biauv zoux ziangx haaix nyungc bun nzoih liuz, liuz ganh daaih guinx gorngv oix longc haaix nyungc heuc. Kingv oix longc haaix nyungc heuc haaix nyungc duqv, haaix nyungc heuc haaix nyungc duqv, haaix nyungc butv zoih benx mienh daaih. Mbuo zuotc mv duqv gorngv naaiv, haaix nyungc ga'naaiv gox gorngv taux laaic mbuo zuotc duqv taux laaic aqv. Maaih deix haaix la'kuqv mi'aqv, mbuo ganh aengx benx jienv deix nor gorngv, heuc muoz-doic. Yie nor gouv gorngv taux naaiv liuz, da'maaih dorng gouv. Gorngv norm loz-hnoi liuz faam gouv. Naaiv waeqv, lauh haic gorngv aqv, la'kuqv naaiv duqv gan wuov ndaangc 1988 năm laaix biaux deic-bung daaih taux ih jaax daaih naaiv ninh maiv maaih forng jauv, maiv maaih mienh mv gapv haaix dauh. Bieqc naaiv daaih goux ninh mbuo aiv mienh ga'janx yiem naaiv waeqv, maiv haaix dauh gorngv gouv taux ih zanc naaiv duqv 40 hnyangx aqv. Kuqv liuz nyei, waeqv gorngv norm liuz faam gouv naaiv, waeqv mbatv nziex gorngv taux gorn aqv. Hnoi mangc ngongh maiv lauz se gorngv. Dorh loz-hnoi haiz ninh mbuo gorngv deix daaih liouh faam mueic laaix, zeiv mueic laaix waeqv, bun aa diex maac yungz ninh mbuo, yungz duqv nduqc doix ku'nguaav laaix, da'dorn da'sieqv yungz daaih se ninh ganh yiem muoz gaax, hlo aqv. Hlo aqv se Oix mingh saau saau nziaauc nziaauc, nzuonx haaix nor norqc hnoi heuc zuangx dui, zuangx dui. Ninh gengh zorqv norm korqv daaih zuangx, zuangx jienv buo ndorm haaix nor gorngv heuc mangc dui, mangc dui, mangc buatc cuotv daaih hlang daaih. Buo ndorm haaix nor norqc aqv heuc korqv yuang dui ov, yuang dui. Gengh mingh yuang yuang yuang, buo ndorm aqv heuc mangc dui. Taux laaix buatc ziangh duqv norm daaih, zungv korqv laaix ziangh nduqc nor aqv. Duqv buo hnoi baac liuz aeqv, mbuo mingh gaeqv dui aqv, heuc gaeqv dui, gaeqv norm korqv nzuonx daaih. An jienv duqv buo hnoi liuz, haaix nor norqc aqv heuc koi dui. Koi dui ov, koi dui nor, ninh mbuo se ih muoz zorqv norm korqv koi daaih. Koi daaih se an jienv nor, heuc buo ndorm haaix nor norqc heuc bieqc dui. Aeqv, heuc bieqc norm korqv, bieqc norm korqv mingh yiem, yiem jienv nor, buangh jienv nor, dauh jaax-luangc gorqv laaix, nor gorngv laaix jin guv bangx nyei dorn. Duqv ndaix nduqc dauh dorn laaix, dauh mv maaih ga'naaiv yiem. Im suiv daaih lov, im suiv faaux daaih laaix ndaangc, ninh mbuo gorngv ndiev maaih nor gorngv muonh, gorngv muonh, maaih doix norqc mingh bien deix ga'naaiv faapv laaix. Bien ceix liuz bien jienv wuom im torngx laaix ninh mbuo biaux maiv ninh mv bien. Dorngc naaiv ninh mbuo zoux dorngc fai mv horpc ninh mbuo fai, mv bien ga'naaiv nyei biaux. Se im ga'naaiv zaeqv zuqc im suiv guiex daaih se nor i muoz gan mbiouh jiez gan korqv mingh. Daaih za'luangc gorqv maiv dorngx mbiouh se bieqc laaix zorqv faanx mbienv nzuonx daaih cengx jienv nor. Mbiouh jienv ga'laaic mingh aqv, mingh mingh gau laaix wuom im mv buangv taux ngaaic bu ong gaengh mingh. Wuom yietv miangv laaix faanh saeqv, faanh guaengv mingh dongc bu ong gaengh pungv, bu ong gorngv dauh, ninh mv dau. Baac liuz laaix, aeqv, miangv nzunc dongc nzunc yaac naaic yaac mv ko lo. Aeqv, taux da'faam nzunc miangv, buo nzunc dongc ba'long ba'long ba'long. Bu ong naaic dauh, gorngv yie za'luangc gorqv daaih lorz bu ong zorqv. Daaih lorz bu ong zorqv nor se laaix dauh ga'naaiv bu ong se cuotv daaih mangc buatc wuom im mienz taux laaix daaih. Im taux laaix buangv taux ninh gaengh aqv, duqv se baetv cuotv ndiev mingh koi ga'longh muonh bun wuom hapv njiec daaih. Hapv njiec daaih doix mienh wetv cuotv daaih. Doix ga'naaiv cuotv daaih, ninh laaix dauh za'luangc gorqv laaix, za'luangc gorqv laaix ndaangc jiex guv bangx laaix ninh doqc, doqc hov kungx zaeng cang, mingh nzopv mienh, hoic mienh, nzopv mienh, nzopv ga'naaiv, nzopv zaeng cang baqv mienh. Torngx laaix ninh dauh za'luangc gorqv laaix njiec njiec daaih maiv maaih ga'naaiv nyanc, mingh saau saau laaix, zorqv gaengh zorqv ga'naaiv nyanc gauh camv haic, ba'gouv jauv siou, ba'gouv piqv, ba'gouv piqv buo nzunc mv zuqc ninh jietv haaix bung mbui ninh yaac mborqv ba'gouv aqv. Ba'gouv piqv liuz buo nzunc mv zuqc, i nzunc mv zuqc ninh taux buo nzunc nzunc, la'hnoi mv duqv mbiungc aqv. Nyutc dorng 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 nquang haa mor lorqc, bungv ba'gouv yietc deix zorqv za'luangc gorqv piqv daic aqv. Piqv daic mingh wetv. Maiv la'aa dorn ninh gorngv ba'gouv piqv daic ndiev wetv, ninh mbuo yaac gorngv se laaix ninh ndortv gangh aic lungh njiec wetv, fanh ngau kuangx jienv wuov ninh jangx benx torpc hnoi. La'aa dorn gorngv ninh butv caeqv, dangx hnoi ninh mbuo gorngv, ninh gorngv laaix, daaih liouc faam zeiv mueic laaix i muoz se ziangh jienv mv maaih zoux aqv, mv haaix buatc haaix dauh, mv maaih haaix dauh yaac im suiv daic mienh liuz se mingh daav duqv diuh zungh nyeic hieh biaav daaih, mbiaac jienv mingh saau, saau gauh taux ndiev, ndiev baengh liuz buatc ndoqc nyuonh, ndoqc caax laaix buatc maaih norm doqc wuov, naaic norm doqc gorngv, mv maaih mienh aqv, hieh lungh ndiev mv maaih mienh aqv. Kungx mbuo i muoz ganh aqv. Mbuo zuqc longc za'gengh hmuangv. Aav nor heuc nor doqc gorngv laaix ninh mborqv nor doqc huv mingh. Mborqv doqc huv mingh doqc, Eix gorngv, heuc mbuo dorh doix hieh biaav mingh mbiaauc, saau gormx lungh ndiev mbiaauc guiev juotc taux buo mingh ndaangc, mbuo buatc maaih mienh horc lorqc, mbuo mv zuqc gapv yie aqv. Maaih mienh mbuo nzuonx daaux nzuonx zuqc gapv, zorqv yie gapv joux nor. Gengh mbiaauc, mbiaauc jienv biaav saau gormx lungh ndiev liuz, biaav liuz hieh biaav mbiaauc guiev liuz maaih buo zungv, buo zungv juotc taux ba'zaqv, buo ndoqv ndaauv laaix, mv duqv se zorqv nor doqc daaih gapv. Ndaangc laaix doqc laaix ninh ndaangc wuov ninh mv huv, kuv mv huv laaix, hiuv ninh mbuo ziouc daaih mborqv huv mingh, ninh gapv laaix hiuv doqc kuv hungx hengx hungx hengx laaix, ziex hengx gapv laaix. Laaix doqc laaix ninh mbuo liouh faam mueic gapv daaih. Se nzuonx daaih gapv jienv doqc baac liouh nzuonx, zoux mv oix longc i muoz. Se dorh hauv mingh zuangx yietc laanh zuangx ganh yietc bung ndoqc hen faaux tong jiex liuz yaac buatc hauv ziangh daaih camx mv guix mingh, camx jienv dueiv camx jienv laaix. Zoux ndaam morc bungx, maaih doix morc wuov se yietc laanh ndaam, yietc muoz ndaam yietc norm yietc maengx. Faaux jienv ga'zorng bungx njiec cuotv ndiev ndoqv mingh, taux ndiev lorz buatc i norm morc yaac horpc jienv laaix. Gauh maiv haih zoux aqv, zuqc longc, longc za'eix hmuangv longc jienv nor, maiv maaih gu'nguaaz loh. Zoux mingh zoux daaih king ziouc daaih maaic duqv, maaic daaih benx yungz, yungz cuotv daaih benx nor sopc, duqv nduqc nor sopc naaic. Sopc maiv zoux yaac maiv haih zoux, se piqv, piqv daaih fatv nzanx. Ninh mbuo gorngv fatv nzanx lungh ndiev mingh liuz baac liuz ziouc daaih zoi jiex ninh mbuo, mbuo dauh gorngv heuc zorqv laaix, auv heuc zorqv laaix doh, sopc neix, sopc orv zoi jienv gemh. Buoqv sopc norngh sopc ndopv zoi ndiev dongc. Nqox zuotc mv duqv gorngv, dorh zoi, zoi sopc neix zoux sopc orv ndiev dongc ndiev mingh. Sopc orv hiuv benx ba'ei, sopc neix benx janx-zei, hiuv ziouc daaih zoux gorn, zoux hungh laaix, janx-zei zoux hungh. Sopc ndopv, zoi jiex sopc ndopv benx baeqc miuh. Sopc norngh benx mbuo mienh, benx mbuo Iu-Mienh laaix. Baac liuz ninh nyei sopc maah, deix sopc norngh laaix, deix kuqv laaix, deix maaih nyim laaix, hiuv ninh mbuo daaih heuc mbuo mienh zuqc tipv nyaanh laaix, tipv nyaanh laaix, ga'sie laaix, tipv nyaanh laaix, mbuo nyei sopc norngh laaix, deix norngh ndopv laaix, maaih nyim laaix, baav laaix, mbuo ndiux nyaanh laaix, benx mbuo mienh. Baac liuz fatv jienv nor buo ndorm liuz buatc cuotv douz aqv, cuotv douz benx mienh, benx mienh daaih liuz ziouc daaih bun nqoi, bun nqoi waeqv. Aav dorngx gorngv ga'naaiv bun yiem zuqc jiex domh ziuh domh deic, mienh maanc camv daaih yiem mv duqv, ziex fingx gapv laaic yiem mv duqv, yiem gau Tin-Hungh zaux faanv deic hungh liouh lunc daaih. Meih hoic yie hoic meih, zoux gau yiem mv duqv se mbuo mienh fingx aqv, caangh laangh biaux, biaux guix mbuo ndaaih, guix koiv, guix naaiv ngaanc mbuo nyei fiuv-ziuh naaiv. Hiuv mbuo ndaangc yiem jiex domh ziuh, hiuv mbuo jiex fiuv-ziuh daaih biaux zengc zunh guix koiv daaih bingx duqv buoz hlaax nyieqc, aengx mingh yaac mv tong, aengx mingh mv tong, meih mingh lungh hmuangx hmuangx, jaa-ndorm nquangx yaac ba'aiv nzuonx gorn mingh. Zoux gau maiv haih zoux se daaih heuc jaa-fin mienv daaih. Heuc jaa-fin mienv daaih, jaa-fin mienv gorngv, naaiv mv zeiz ninh mbuo, naaiv singx zaangc mienv, lingh hungh mienv aqv. Duqv se houv, caangh laangh daaih houv, houv jienv norm nyunc daaih 7 hlaax 11 sien hnoi ninh mbuo houv winh nor nyunc, guix tong ndaaih daaih winh nor nyunc. Zorqv naaiv nyunc meih hitv ninh mbuo naaic ziex fingx, ziex fingx, yietc fingx longc haaix nyungc, fingx longc haaix nyungc laaix. Zaeng guix mingh mv maaih dauh saeng, mv maaih ga'naaiv zaeng hlang hopv hieh dungz. Maaih ziex fingx laaix hopv duqv yietc doix, hitv ninh mbuo zuqc winh nyunc ndongc yietc doix dungz. Maaih deix hopv duqv nduqc dauh, Hiuv nor winh nyunc longc nduqc dauh laaix nduqc maengx laaix, maaih deix mbaeqv hopv duqv norqc duqv dauh nziev lo nauz lo deix laaix. Ih hitv ninh mbuo zuqc winh nyunc laaix zuqc lorz doix, zuqc longc nauz se zuqc lorz doix nauz, longc norqc se zuqc longc doix norqc. Maaih deix longc duqv zorqv mv duqv, zorqv yietc doix za'gengh porh deix winh. Ih hitv mbuo zuqc longc laaix yietc haaix zanc winh taux zoux taux nyunc laaix zuqc mingh lorz doix laaix za'gengh porh daaih an laaix dimv bun ninh mbuo. Waeqv laaix norm nyunc haaix laaic, deix zoux sung laaix kang ziex deix. Taux ndau yie la'kuqv deix mi'aqv. Yiem winh baac nyunc ndiux cingx daaih yiem, yiem jienv waeqv, mv gaengh maaih cai maaih douz ndaangc wuov. Cingx daaih taux liuz laaix mbuo gorngv ninh mbuo heuc, mv jangx haaix hnyangx, ninh mbuo gorngv hnyangx ninh la'kuqv. Laaix hnyangx laaix cingx daaih laaix hlaax 11 hlaax 14 la'hnoi, cingx daaih caangh laangh daaih horpc kouv, caangh laangh daaih namh dorng 18, ndau cai civ doix, nyouz dorng 17, jaa baqv nyieqc nyienh, paaix poux daaih, mienh jangc yiem biauv, mienh sieqv cuotv gaengh. Waeqv huv se yiem ih hitv laaix mienh jangc aengx camv diex maac yietc zuqc gorngv nzuonx, aengx ngorqv aengx sa'laaix yietc zuqc gorngv nzuonx. Zuov sieqv dorn aengx guaih aengx nzueic aengx benx mienh yietc zuqc bungx cuotv gaengh, zuqc mingh yiem nyei dorngx laaix. Ninh mbuo dongh laaix norm hnoi gorngv guiex bun paaiv baac liuz aeqv, hitv mienh sieqv mv duqv yiem biauv, mv duqv yiem biauv bun mienh jangc yiem aqv. Waeqv cingx daaih jitv cai jitv puix laaix, waeqv deix gan laaix cingx daaih jitv cai jitv puix zoux se zaangc zoux biauv ndiev laaix cingx maaih biauv ndiev daaih ndaangc wuov kang ninh mv maaih. Waeqv laaix yie gorngv taux laaix aqv. Hitv guix meih deix heuc nyei maaih nyei fai yie mv jangx, zuotc mv duqv gorngv, gorngv taux naaiv aqv. Norm laaix mbuo gorngv liouh faaux mueic gouv, gorngv taux naaiv ninh ndau daaih wuov yie zuotc mv duqv gorngv, gorngv mbuo naaiv. Naaiv gorngv taux norm zeix lungh ndiev nyei. Hitv Gu Hungh, ninh mbuo heuc Gu Hungh zeix tin, Baengh Hungh zeix deic. Gu Hungh, Gu Hungh laaix ninh mbuo heuc Gu Hungh laaix ninh mienh sieqv, Baengh Hungh laaix mienh jangc. Zeix tin Baengh Hungh zeix deic se bun nzaanx ndaangc mv maaih ndau-touv se bun nqox zeix luv zeix dauh mienh sieqv faang aengx zeix lungh, zeix duqv feix bung aqv. Ga'ndiev dauh se zeix betv gorqv ndau daaih. Zeix betv gorqv ndau daaih se wuov dauh njiec daaih se naaic, O, meih yie se zeix duqv biei bung, meih zeix hietc bung wuov zeix daaih maaih dorngx yiem, maaih lungh gomv, haih zoux se zorqv fei daaih nyapc. Hitv naaiv nyapc maac mbuo yiem wuom gau wuov jiex hlang dorngx laaix ninh benx hnangv mbuo yietc deix houx laaix houx dauh laaix ninh nyapc ga'zorng hlang nyungc nyauv fai ngaih zungv zitv laaix. Ndiev nyei ninh mv nangc nyauv laaix, weic lunh baeng mingh baeng daaih baeng gau baeng mv duqv, baeng duqv nyauc duqv i gorqv, maaih juqv gorqv. Juqv gorqv hitv mbuo cingx daaih naaiv maaih mbuo maaih i guoqv mienh naaiv ninh mv maaih lungh gomv, jouv ou jouv aax laaix, mv maaih lungh gomv. Mbuo naaiv cingx daaih maaih biei gorqv maaih lungh gomv. Bun baac liuz, se bun nqoi heuc paaix boux ninh auv heuc ninh haaix miev, ninh nqongx haaix miev, mingh la'kuqv meih lorqc, heuc buo mbiex haaix nyopv. Ninh mingh yietc mbiex haaix buo nyopv. Haaix daaih se laaix mv duqv, siev haic, zeix ngongh zeix maaz daaih nyanc. Zeix ndau zeix ngongh zeix maaz daaih nyanc. Zeix daaih, zeix mienh daaih wuov, heuc mbuox, yaac hnoi buo hnoi nyanc donx. Nqox la'kuqv, heuc mbuox buo hnoi nyanc donx, yaac hnoi nyanc buo donx. Aengx laih hlo yaac bungx nqaiv camv haic, maiv dorngx, se mv duqv zeix nor da'nqaiv cong. Zeix da'nqaiv cong daaih biopv nqaiv laaix. Zeix da'nqaiv cong biopv nqaiv. Yie mbuo nqaiv cong biopv nqaiv maaih nyungc. Norm haih gorngv taux laaix aqv.